Так, все, у нас зелен дайында алдым. Енді так бұны тексеріп көр, оппаны. Бұны тексеріп көру керек, қумаған так на зелені, зеле удачи. Так, кімге тексерсем болады? Ема, погода не өкіп өткене, далада бұтшылық көтті. Эй, Ершат! Ершат, не қыса? Сатам, қалайсың? Қашылай, көріп қойдың өшін істе отқан. Көріп қойдың ба? Жақсы еле бұл, бұл жол точно саған не айталам. Ой, шал болған кеп тұрған жоқ қойшы. Ой, ол өткенде просто ашыпқа шығып кеткен шал болған кезде. Атак, әдемі, не зеле бұл. Сен соны істеген зеле еламын бәрі ашып болған. Ой. Құрып правильный болмады. Істек көрейік дейм. Нормалын зеле негізі. Ой, өзің істек көрерміш, маған емес. Мен өзім тексеріп көрдім ғой. Взрывной зеле удачи, короче. Сен удачың болады. Мен тексеріп көрдім басынан. Ақша жоқ. Тексермейсің ба? Жынды оқпаған сияқтысың ғой, удачы емес. Жынды емеспін ғой мен, просто еркек сондай да, короче. Бопты ау енді жетелім ау тексеремін. Емай, Ершат келіспеді ғой. Шал қылып, сөйтіп, жынды қылып, әдеден қылып боласың сен адамды. Ой, норман зеле деймін, түсінбейсің ба? Қара, шашып көрейін басыңе? Ой, кетей. Шашып көрейін. Әдем зеле ғой. Паш олай, ол жөн кетпі. Емай, так кімге тексерсем болады екен бұны? Әлде өзім тексерім келіп тұрған жоқ, что-то неяқташы. Просто мен деген білмеймін да қандай зеле болатынын. Кәдімгі маған бір нәрсе болса, бұл зелені дұрыстап жасай алмай қаламын да мен. Сол үшін біреуге тексертейін дегенім ғой. Так, жетелдер бар ма екен? Жетелдер неяқта? Ауылда жетелдер де жоқ қой. Емай, тексертейін десем ешкім жоқ па? Е, ладно, онда үйге қарай бара салайын. Так, бүгін бір видео түсіріп қою керек еді. Емай, үйге кіріп бір қандай видео түсірсем болады, компьютерге отырып алып идея қарайтын сияқтымын. Ершат, тойшын тексермейсің ба? Тексермейм. О, пицца. Катсеме маған да қойып қойсашы. Кола бар ма? Кола құйып қойсашы. Так, үйге барып қоя салайын. Так, мына зелені бар ғой. Мен шкафқа салып қоя салайын, бұл әлі дайын емес. Бұл зелені шкафқа салып қойып. Ох, ема не өліп кеткен мына бөлмеге. Ершат? Ершат? Мына бөлме сен құртқасың ба мынандай қылдырып? Кеше сен емес пе мен ютубқа осылай видео түсіріп жүрген менің бөлмемде? Мынаны қара не өліп кеткен. Сен бас деген ана? Артың жинамайсың ба істеген екен? Жоқ. Мен емес. Өтірік соқпас кеше пранк істеп. Ладно, сен компаңдан түсіремін онда бүгін видеоны. Ал кетіп қалдың ғой кешесін. Бопты. Болса бопты. Так, не план жалпы? Так, компьютерді қосайын. Не істейміз бүгін? Бір жаққа бару керек еді. Айқайлама, айтқылмай да, мен ұйықтаймын. Ұйықтайсың ба? Бопта мен видео түсіре берейін онда. Так, идея қарай, не түсіруге болады біз каналға. Біраз бопта видео шықпаған, так идея қарайыншы. Сау болыңдар. Бітірейінші болды, шаршап кеттім ғой. Өшірейін. Так, далада түн боп кеткен ба, ема. Так, Ерша, ох, еманы тұрып ұйықтай ма немене өлі? Ан, ұйықтай берсін. Так, далада түн боп кетті, бұт шығып. Ұйықтан шаршадым мен де. Бар, ұйықта алмасам, мына зелем соге тексер аман бұл. Кстати. Так, Ершатқа тексерсем қалай болады? Пойди, достар, ол. Ұйықта отыр, достар. Ема, Ершатқа. Так, бәріңе сәлем, достар. Ой, қатты амандасып қойын. Бәріңе сәлем, достар. Қалайсыңдар, сендермен бірге мен. Айшуақ, бүгінгі видео қош келдіңдер, достар. Так, короче, бұл деген камераны экстренный болды, былайша айтқанда, достар. Так, сағат түн болып жатыр. Давайте сіз зелен алып алайын. Ершат ойын кетпей тұрған кезде. Достар, короче, өздерің түсініп тұрған шығарсыңдар да, не болайын деп жатқанын, қазір примерно не істейін деп жатқанымды. Вообщем, мен деген зеле істеп шығардым, достар. Зеле удачи дегенді. Мен енді бұны қазір Ершатқа тексеріп көргім келіп жатыр. Так, неқта. Неқта, достар, қарандар далада түн болып жатыр. Ершат неқта ұйықтап жатыр, достар. Давайте так тексеріп көремін ау деймін Ершатқа да. Лайктарын басыңдаршы, достар, сразу каналға тіркеліп лайктарын басып кетіңдер. Давайте сіз каналға 300 мыңға жеткізіп тастайық. Ал мен достар, давайте үстіміз да. Ал взрывной зеле удачи. Опа, достар, все. Все, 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 все. Ой. Қашып кеттім, достар. Сен кетіп қалайын, бар, ұйықтап қалайын. Тез, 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 тез. Тұрып кеткен сияқты ойша. Все, ұйықтап қалайын. Нормально болып кететін шығар деп ойлаймын, достар. Азанды көреміз. Мен де ұйықтап қалайын, так мына зеленді шкафқа салып қоя салайын. Азанды көрерміз онда, достар. Ұйықтай светті өшірейінші, омай. Эй! Не өліп кетті? Не болып жатыр, ёмай, потоп. Ёмай, потоп болып жатыр ғой деді.
Та Ершат. Каяктасың Ершат? Ёмой, аны Ершатты оятайын ба? Алло, мындамын. Топ. Каяктасың? Эй. Не үйіп кеткені? Қазбек не үйіп кетті? Ема кішірік кеткесің ба? Жоқ. Е, достар. Маған кешек зелен көме... А, ой. Білмейім. Қазбек, сен мен ұйықтап отқан жерде шаршап жүрсің ба? Е, жоқ ей. Қақтың сен тамақ ішейік қой кеттік. Е, ешқандай зелен шашпадым, Ершат. Е, жоқ, достар. Кішірік кеткен кешек. Удачам, а? Удача болмай тұр ғой сол. Бергелді. Артыңдан мен сен. Қысынып, балансын басқа жетелге барып болмайды бет. Бергелді. Е, енді артыңдан деймін мен сен. Е, мен сен артыңдан деймін Ершат. Не қыса, артыңа қарайсың мүмкін. Енді ренжіме осындай оқ болды. Достар, ема да ренжіме деп қояды ғой. Күлетін зат па саған? Күлетін зат. Ема далада жаңбыр жауып кетті ғой, шығып кетпей ме есік далада. Еманы аппақ болып жаңбыр жауып отыр ғой, кәдімгі торнадо анау. Жөжін надеюсь торнадо емес. Ей Қазбек, торнадо болса мен вообще ұшып кетейін деппін ғой. Торнадо болса қайтармен тұрсың ғой сол. Сен қайтарып алғанда қайтарамын мен. Бұл негізі бұндай емес. Жүр далаға анауың жөндейсің. Бұл зелесі. Ой емае, бергел бергел. Ұшып кетті ғой достар. Ершат қаяқтасың? Балконға түсін. Балкон, ема, погода құйып кетті ғой достар, далада жаңбыр. Балкондасың ба, апаратын? Ема достар, үйдің іші жел болып отыр, қараңдар. Бірақ мына жақта Ершат ұшып кетеді ғой достар. Е, ұшып кетті тағы да, абайла. Бар, шық далаға. Жүр. Жаса. Е, жаса болғанда мен. Жүр, несі ұшып кетемін. Жаса болғанда жасай алмаймын мен оны. Сен, мен зелі удачи деп ойладым ғой, бұл деген сен кішірек жіберіп тұр ғой. Не удачи, не зелі жаса болғанда бас тартма, қайтар. Сені не удачи жасап жіберген ғой мен. Бәлуей саған. Мен сені қайтып қайтарамын мені. Қайтып қайтарсаң сен. Е? Типа, Қазбек? Бі не отыр? Болты жаса зелені. Болканы заттарың ұшып кетеді. Заттар ұшып кетеді болғанда. Жүгі? Мен ұшып кетемін ғой далада, тарыны добасалып кеткен несі? Ой, бірден киіп алып барып зелен істе. Е, зелен. Не? Сенмесең мен осылай қалып қоямын да всегда бол ғой ана жақтыкі зелесейтін заттарым ұшып кетеді қой достар барайын Ершат ойбай ені тартып отыр ғой мен так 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 давай давай как көремін так сені асты кіріп алайын е білмеймін мен бірақ істей аламын ба істей алмаймын ба істей алмасам енді ренжімейсің ғой ә бастыға отырма ренжімейсің ғой деп қояды ғой достар ана зелен Ершатты кішірейтіп жіберіппін ғой мен деген бірақ қайтып жасаймын мен так емае достар қалай істедің ана солай істеші қалай істедің мен не сұрап тұрған еш қайтып жасайсың деп е не болып кетті емае достар зелестен қой құрсын аяқта деген зелестемесем Ершат шымика ұшып кетер достар қой қайтып істеймін так мына қоңырды алу керек маған так опа сен мынаған құяйын осылайынан так все дайын бола берші мынаның арасына түсемін дегенше біраз уақыт бар үйге барайын Ершат енді ренжімейсің енді осындай болып қалды жағдай ренжимш ренжимін болғанда ренжисің ә негізі бірақ ема достар мынаны қараңдаршы Ершаттың қандай болып кеткенін мен кәдімгідей тіземнен белімнен келеді ғой Ершаттың бойы мынаны қараңдар достар е ма мен саған гигант болып көрініп тұрмын ба әлде сен маған кішкентай болып тұрсың ба ютуб қауысы гигант екен негізі е бар ананы не істеп тұрсың болды болды не қалдырып кеттік ұшып кетсе заттарың тоқтатташы мен деген бөлмеден не зеленің несін алып кетейін кешегі копиясы бар еді менде мәш достар түнде шашып жібергенім қате болды мынаны қараңдаршы быт шығып кеткен мына үйінде так мына зелені алып алайын так хопа қаяққа түсті инвентарыма түсті ма менің бош е торнадо басталып жатқан сияқты ғой тез істемесең торнадо басталып жатыр болғанда басталып кетейін деп тұрған сияқты ғой сол қалаға кетіп қалмайық тағы так мынаны былайынан бүйтейін де достар мынаны мына жаққа оппа деп құямыз и все достар қазір дайын болу керек мына жақта негізі зеле так все мына жақта дайын болып жатыр торнадо басталып жатыр ма мен фпс түсіп жатыр ғой менде 170 болып қалды ғой фпс так ой больше ештеңе қарама так хопа достар так мына жақта зелелердің қатарынан достар примерно все осы сияқты так давайте все мә Ершат бір зеле дайын тұр енді білмеймін нақты қандай екенін ойланбай шашам сұрама опа все достар все қазір тоғырып жатырмын мен тоғырып жатырмын
Тогурмоо керек еді ғой негізі. Мен денемнен тоғ жүріп атқандай ғой. Тогурмоо керек еді. Нормаль болатын шығар қас. Надеюсь. Нормаль болып кетсін достар. Емі не кетті мына достар. Сізмен зелем мен болмай қалды ғой. Не болды? Эй. Қазбек. Қазбек болғанда как күтеді? Жүгер ба дұрысын істе. Жүмей дұрыс ана. Басталмай қалды ғой. Вообще кішкентай болып кетті мына достар қарандар. Бар басына істеу керек емай мынаяқта қараңдаршы так емай қайсысын қосам мұнда так мына екеуін араластырып жатсақпын так алыстан тұрып лақтырайын жарылып кетпейін опа и опа достар все енді нормально болу керек так опа все достар енді так мына жасылды аламын да мына құйып аламын мынаның ішіне и тағы шашамын и все достар фиолетовый так бізде фиолетовый зелен алып алайық достар емай мына жерден а то мына болмайды достар все фиолетовый алайын менде мынаяқта ей ершат нормально ма нормально емес сол қалай не өліп кетті да өліп кеттік қой үйге сыймай қалдық да өліп кеттік болғанда сен кішірек кетпедің ғой қазір ғана қайтты үлкейіп кеттім ба бірдеңе болды ғой мә нан сеп көрейін ал сеппе не үшін дәу қалай әбейін да мә бір кедегім отыра алмай қалдым е тубой сеу жерін неге сеппің нормально болатын шығар е ма достар үйді қараңдар ауыл ұшып кеткен ғой гигант болып қалғым келеді ғой мен құма ше ема достар нормально ма бола ма нормально болдың ба сәл болсын так достар емі алыстап тұрайыншы білмеймін жағындай тоғырып жатырмын ғой мынау пранк вышел из под контроля не істеп жатсың дұрыс оқып жатыр ма ей кетші сыймайсың сен құртасыңнан бә ершат ей аяғың астына қара қаз еба не өліп кеттің е ема достар мынау болмай жатыр мынау так мына үшеуін де лақтыру керек онда так хопа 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 все үшеуінің қосындысын бермесем саған так ол бізде так жоқ мынау и мынаны тағы да қосып жіберу керек достар и опа все достар так бүйтеміз так мынаны алайын так емае дұрыс емес деле алып жіберсем тағы да ершат есі че ренжімейсің ғой да так мына осылай қойшы өзіңе сөйтсем ренжімейтін бе едің ау все дайын бол жасыл жанды бері кел қаяқтасың опа міне ал ершат енді достар енді нормально болып кетсін деп тілейміз ал опа ойбай ей омай маған да әсер етіп кетті мынау зеле сәл так все менікі кетіп қалды уже нормально ма сәл нормально болайын дедің ба нормально дейші білмеймін мана андай тоғырып жатырмын ғой ен всегда тоғырасың енді зеле ғой енді қанша дегенмен достар ойбай ей сындырасың шық басым ей тиіспе қозғалма сындырасың да зеле мал тоқта сындырып тастадың сен и так зелье жасап отқан нәрсені айттым ғой саған қозғалма деп қыстырылып қалдым мен енді қайтып жасаймын мен сен қайтып көмектесемін мынаяқта сындырып тастадың ғой сен білмеймін жаса е мое достар так ладно мынаның бәрін қосамын ал амал жоқ так осылай опа все бері кел ершат бері кел гигант болып қаяққа басып бара жатсың так все мынаның бәрін мына жаққа құямын осылай так хопа все мынаяқтан көк түс зеле шықты ма ол бізде мынау все қосындысы осы болу керек по идее ей сындырмашы қазір зелені сындыр мә болды все шашып жібердім артқа қарап тұрамын ау деймін не істеймін нормально болса екен нормально болса секірмеші зелені сындырып тастайсың қазір бәрін ойбай ей ей мынаған енді көмектесе алмаймын мен ершат мынаған көмектесе о нормально ма о нормально болды нормально не нормально енді абайлап зеле шашып жібермей ренжіме шашылып кетті қолымнан түсіп кетті әшейін жай ғана қолымнан түсіп кетті нормально болады деген ойдамын бәрі нормально болғай нормальсың ба тым әсер етпеді ғой да главный әсер етпеді тышкан көреміз иә уақыт өтсін сәл көреміз тоқып кетсін нормально болса болар еді болмаса қалаға барамыз енді басқа бір лабораторияларға барып жөндемесек мен ары қарай көмектесе алмаймын уже зеленің бәрі бітіп жатыр менің бәрін қосып бәрін істеп көрдім ал нормально ма қалай жалпы сезім нормально сияқты по идее нормально болса ой ойбай ей бәлей саған бәлей болды ей бәлей ей кетік жүр қалаға келіп кән о нұрлан о нормально болдың ба болдым нормально болды болса болды
Мен жап енді өзің. Жап өзің. Жапсаң жап, қуа деген сен осын деп жатсың. Сен бірді бірді атқа. Кім мені күткен? Е, бопты, ренжіме. Кетік Дискорд кір деп, дым болмағандай, баяғыдай видео түсіре береге. Дискорд кір қой, достар. Емой, сәл қалды қой, бәлеге кіріп кетуге, достар. Еба, ана қайтарамаймын деп ойлап қалдым. Хорошо, что қайтардық Ершатты, достар. Соңғы зелі вообще нечайын шашылып кетті ғой. Так, сағат қанша болды? 10:30 болып отыр үш таңғы да. Қой, мен видео түсірейін, достар. Кеше түнде видео дұрыстап түсіре алмадым, достар. Так, мына енді білмеймін, Ершат нормал шығар деген ойдамын. Қой, жақсы сау болыңдар, достар. Осымен видеоны аяқтаймын. Сендермен болғанмен айшуақ, достар. Видеоны лайктарыңызға арнап жатыр екендер. Ал, сау болыңдар.